So Ignaz hat der Lehrer gschrien: „Jetzt wirst du en saubern Sechser kriegen. Dei Schulaufgab is gar nix gwen, en leere Zedel hast mer gem.“ Der Bua hat recht dreiherzig gschaut: „Mi hat des Schreien heit gar net baut. Herr Lehrer, des musst schon versteh, dass ich des kann, des weißt ja eh.“ Mir ganz wenig, dass ich kann, wenig, weil nur wenn ich wiss, dass ich's net kann, verschlecht. Mir ganz wenig, dass ich kann, wenig, weil nur wenn ich wiss, dass ich's net kann, verschlecht. Verstanden? Der Trainer schimpft: „Was is denn los? Schau hi, des Tor is riesengroß. Do wirst du, Feigling, doch net neifer, des kann ich wirklich net begreifer.“ Drauf sagt der Natzke-Trainer: „Schau, der Andi moant, er dät sich traun. Und weil ich Kamerad ich bin, derf er den Elfer einehaun.“ Mir ganz wenig, dass ich kann, wenig, weil nur wenn ich wiss, dass ich's net kann, verschlecht. Mir ganz wenig, dass ich kann, wenig, weil nur wenn ich wiss, dass ich's net kann, verschlecht. Akkordeon-Solo! Schee, wenn so aus sich ebber aussogeh kann. Ja, aber ihr weiß ja, was jetzt kimmt, und zwar is ja so, wenn mer irgendwann im Alter is von meine Bandskollegen, vom Sepp, vom Kari und von Richard, dann kann's passieren, dass aus dem „Mir glangt's, dass ich weiß, dass ich kannt, wenn ich mecht“ wird: „Glangt's dir, dass d' weißt, dass ich mecht, wenn ich kannt?“ Und so geht's jetzt unserm Naz aa. Bei Partnerbörse secht der Naz a Frau und denkt sich: „Wow, die war's.“ A halbes Jahr, wie des heit geht, flirten die zwoa im Internet. Beim ersten Date auf seiner Couch sagt sie: „Jetzt zieh mich endlich aus.“ Drauf sagt der Naz: „Des is net glong, Schatz, ich muss dir noch was sagen.“ Glangt's dir, wenn's d' weißt, dass ich mecht, wenn ich kann, weil nur wenn ich mecht und net kannt, war's a Schand. Glangt's dir, wenn's d' weißt, dass ich mecht, wenn ich kann, weil nur wenn ich mecht und net kannt, war's a Schand. Vielen Dank. Applaus für Ungeschminkt. Vielen Dank. Herzlichen Dank, merci.